بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан чи вакилавиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана жиндирго нафсалъе хӀалтӀи гьабизе рес бегьулев чи вакил гьавизе бегьулин абун, лагъасда рехьонги, гьединго Аллагьасе гӀасилъулев чиясда рехьонги, ай никахӀ къабул гьабизе гьев лагъги гьев Аллагьасе гӀасилъулев чиги вакил гьавизе бегьулин абун, ай чӀужу ячин къабул гьабизе вакил гьавизе бегьулин абун. Амма гьев лагъги гьев Аллагьасе гӀасилъулев чиги цо чӀужугӀадан росасе кьезе вакил гьаризе бегьуларин абун, гьеб вакилави абураб жоги бугин абун нехеца цӀалана, цо чияс жиндирго иш цогидасде тӀами бугин абун, жиндир бакӀалда чи тейи къабул гьабулеб жоялъулъ, жив чӀаго вугеб мехалъ гъов вакил гьавурав чияс гъоб иш гьабизе букӀине. Цинги кинабниги гьабулеб бухьеналъулъ чи вакил гьавизе бегьулин абун, бича-хиси букӀа гъоб, чӀужу ячин букӀа гъоб, чӀобого жо кьей букӀа гъоб, гьел горел нехеца рехсарал жал рукӀа. Гьединго цо гьарурал бухьенал риххиялъеги чи вакил гьавизе бегьулин абун. Гьединго нехеца цӀалана гьеб чи вакил гьавизе бегьулин абун нехеца рехсарал жалазулъ, гъов ватанани жинца вакил гьавулеб жоялъулъ жиндир валихьи бетӀер букӀин, бетӀерхьи бугевлъун, гъов ватанани жинца чи вакил гьавулев чи, жинца вакил гьавулев заманаялъ, жинца гъолда тӀад хӀалтӀи гьабизе чи вакил гьавизе бетӀеранлъун гъов вукӀине кколин абун, нехеца рехсарал жалазулъ чи вакил гьавизе бегьизе ккананани, дагьаб нахъа бетӀергьанлъи гьабизе бугеб жо бичизе бегьуларин абун, дагьаб нахъа ячиниги чӀужуялде цӀар тӀамизе абун чи вакил гьавизе бегьуларин абун. Гьединго дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, цо чияс жинца валихьи гьабулей жиндир яс мисалалъе босун, росасе кьезе абун чи вакил гьавунани, гъой цӀар тӀамураб мехалъ вакил гьавуна дица мунин абун. Жеги цӀар тӀамун гьечӀо гъолда, цӀар тӀамураб мехалъ гъой росасе кьезе дица мун вакил гьавуна. Яги гъолъул гӀидда лъугӀараб мехалъ дица мун гъой росасе кьезе вакил гьавунайин абунани, гьеб вакилави бегьуларин абун, кӀиявго шайихас абураб жоялда рекъон. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. لكن رجح في الروضة في النكاح الصحة. Кинигийила ал-Имаму Нававияс Равдат абулеб жиндирго тӀехьалда бергьинабунила, бегьулин абун гъодинан жинца валихьи гьабулей гъой яс росасе кьезе гъолда цӀар тӀамураб мехалъ яги гъолъул гӀидда лъугӀараб мехалъ, гъой росасе кьезе дица мун вакил гьавунайин абун, гьединан чи вакил гьави бегьулин абун, ал-Имаму Нававияс бергьинабунила никахӀалъул бицунеб бакӀалда, ай чӀужу ячиналъулги, цо чӀужугӀадан росасе кьеялъулги бицунеб бакӀалда, гьединан бегьулин абун бергьине гьабунила ал-Имаму Нававияс Равдат абулеб тӀехьалда жаниб. وكذا لو قالت له وهي في نكاح أو عدة أذنت لك في تزويجي إذا حللت. Гьединго Равдат абулеб тӀехьалда жаниб ал-Имаму Нававияс бергьинабунила, цо чӀужугӀаданалъ абунанани жиндирго валиясде, ай инсуде мисалалъе босун, гьей чӀужугӀадан жийги йикӀун йигей хӀалалъ росасда гъоркь. Жеги рос йигей чӀужугӀаданалъ абулеб буго жиндир валиясде, яги гъой жеги гӀиддаялда йиго. Ай росас яччан яги рос хун гьадинан гӀиддаялда йиго, гъолъ абулеб буго жиндир валиясде: «Дица дуе изну кьуна дуца дун росасе кьезе, дун росасдаса йичараб мехалъ яги гӀидда лъугӀараб мехалъ, дун росасе кьезе дица дуе изну кьунайин», абулеб буго гъолъ валиясде жиндир, жий жеги росасда гъоркь йикӀаго яги жеги гӀиддаялда йикӀаго. Гьединан бегьулин абунила ал-Имаму Нававияс Равдат абулеб тӀехьалда, бергьинабунила бегьулин абун гьединан изну кьезе. ولو علق ذلك على الانقضاء أو الطلاق فسدت الوكالة ونفذ التزويج للإذن. Цо чӀужугӀаданалъул валияс гъоб жиндирго яс росасе кьейи хурхинабунанани, гӀидда лъугӀиялда яги гъолда цӀар тӀамиялда, ай дир ясалда цӀар тӀамураб мехалъ яги дир ясалъул гӀидда лъугӀараб мехалъ, дица мун вакил гьавуна гьей росасе кьезейин абунани гьединан, гъолъул гӀидда лъугӀиялда яги цӀар тӀамиялда гъов чи вакилави хурхинабунани гъой яс росасе кьезе, гьеб мехалъ гъоб вакилави фасалъулела, пасатаб букӀунела, вакилави малъуларела, амма гъос гъой росасе кьейи билълъунела, бегьулела гъосие изну букӀиналъе гӀоло. Дица дир яс росасе кьейи вакилави хурхинабунани, гъолда цӀар тӀамиялда яги гъолъул гӀидда лъугӀиялда, дир ясалда цӀар тӀамураб мехалъ яги дир ясалъул гӀидда лъугӀараб мехалъ, дица мун вакил гьавуна гьей росасе кьезейин абун гьединан хурхинабунани, дица абураб вакиллъи гьеб пасатаб бугила, вакиллъи малъуларила, амма гъос гъой росасе кьейи билълъанхъулела, изну гъосие букӀиналъе гӀоло дица кьун гъой росасе кьезе. لا في إقرار، أي لا يصح التوكيل فيه. Чи вакил гьавизе бегьуларила, цо жо дида тӀад бугин абун, дица кьезе налъи бугин абун мукӀурлъулев вугонани дун, гьелъие чи вакил гьавизе бегьуларил. Дица вакил гьавулев вуго, дица мун вакил гьавуна дир бакӀалда мун мукӀурлъизе, пуланаб налъи дида тӀад бугин абун. Гьединан чи вакил гьавизе бегьуларила мукӀурлъиялъе. Мисалги Зайнуддиница бачунеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: بأن يقول لغيره وكلتك لتقر عني لفلان بكذا، فيقول الوكيل أقررت عنه بكذا. Жинца вакил гьавулев чияс абулеб буго, жив горесде, ай вакил гьавулев чияс абулеб буго гъос: «Дица мун вакил гьавуна мун мукӀурлъизе вукӀине дир бакӀалда пуланав чиясе, дида тӀад хӀакъ бугин абун, налъи бугин абун гъосие кьезе». Цинги вакилас абулеб буго дов чиясде: «Дун вакил гьавурав чиясдасан мукӀурлъана гъос дуе гьадагӀан щев налъи кьезе бугин», абун. Гьединан мукӀурлъиялъе чи вакил гьавизе бегьуларила. لأنه إخبار عن حق فلا يقبل التوكيل، لكن يكون الموكل مقرا بالتوكيل. Щай гъодинан жинда тӀад налъи букӀиналъе мукӀурлъизе чи вакил гьавизе бегьуларебин абунани, щайгурелъул гъоб мукӀурлъи бугила жинца кьезе бугеб хӀакъалдасан бици. Жинда тӀад бугин налъийин абун хабар бици кколела гьеб мукӀурлъи. Гьелъие гӀоло гъолъ, ай мукӀурлъиялъ чи вакилави къабул гьабуларил. Жинда тӀад налъи бугин абун мукӀурлъиялъ чи вакилави гьелъ къабул гьабуларил. Кинигийила, гъов жинца вакил гьавурав чи, жинда тӀад налъи бугин абун пуланав чиясде кьезе, дица мун вакил гьавуна мун мукӀурлъизе дир бакӀалдайин абун. Гьединан жинца гъов вакил гьавурав чи, гьев вукӀунела жинца гъов вакил гьавиялдалъун жинда тӀад налъи букӀиналъе мукӀурлъаравлъун вукӀунела гъов. Дица пуланав чи дида тӀад налъи букӀиналъе мукӀурлъизе вакил гьавунани, гъов вакил гьавиялдалъун гъоб налъи дида тӀад букӀиналъе дун мукӀурлъаравлъун кколела. Вакил гьави бегьуларила, амма дов вакил гьавиялдалъун дун мукӀурлъаравлъун вукӀунила. ولا في يمين، لأن القصد بها تعظيم الله تعالى فأشبهت العبادة. Гьединго чи вакил гьавизе бегьуларила гьедиялъе. Имамас, дибирас дун гьедизавулев вугонани, Дица гьедизе дир бакӀалда чи вакил гьавизе бегьуларила. Щайгурелъейила гьеб гьедиялдасан къасд, мурад, ният бугела Аллагь кӀодо гьави. Цинги гьедиялдасан мурад Аллагь кӀодо гьави букӀиналъе гӀоло гьеб гьедиялъ Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталда релълъенлъи гьабунила. Нехеда лъазе ккола цо гӀибадат бугонани, мисалалъе босун, как-кӀал, гьединаб жоялъе гьеб гьабизе дир бакӀалда дица чи вакил гьавизе бегьулареблъи. Гьелда релълъенлъи гьабунила долъ, ай гьедиялъ, Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталда релълъенлъи гьабунила, гъоб гьедиялдалъун мурад Аллагь кӀодо гьави букӀиналъе гӀоло. ومثلها النذر وتعليق العتق والطلاق بصفة. Гьеб гьедиялда релълъун букӀунила, ай нехеца абуна гьедизе чи вакил гьавизе бегьуларин абун. Гьеб гьедиялда релълъун бегьуларо чи вакил гьавизе назру абун жо тӀаде босизе. Дица назру абун тӀаде босизе зухӀаялъул как чи вакил гьавулев вуго, дица мун вакил гьавуна, дидасан назру абун тӀаде босизе зухӀаялъул какин абун. Гьедина чи вакил гьавизе бегьуларила. Гьединго дица вакил гьавулев вуго дир лагъ тархъи цо сифаталда хурхинабизе, пуланаб жо лъугьанани дица дир лагъ тархъи хурхинабиялда мун вакил гьавуна. Гьединго цӀар тӀами чӀужуялда цо жо, цо сифат лъугьиналда хурхинабизе чи вакил гьавизеги бегьуларила. ولا في شهادة إلحاقا لها بالعبادة. Гьединго чи вакил гьавизе бегьуларо нугӀлъи гьабиялъулъ. НугӀлъи гьабизе чи вакил гьавизе бегьуларила. Щайгурелъул гьеб нугӀлъи гьаби нахъе регӀизабун Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталда. Аллагьасе гьабулеб гӀибадат гӀадинаб жо бугила нугӀлъи гьаби, гьеб нугӀлъи гьабизеги чи вакил гьавизе бегьуларила. والشهادة على الشهادة ليست توكيلا، بل حاجة جعلت الشاهد المتحمل عنه كحاكم أدى عنه عند حاكم آخر. Гьанже цо чияс гьабураб нугӀлъиялда тӀаде нугӀлъи гьаби. Мисалалъе босун, дица нугӀлъи гьабуна дида моцӀ бихьанин абун. Гьанже дица моцӀ бихьанин абун нугӀлъи гьабиялде тӀаде нугӀлъи гьаби цогидав чияс. Гьеб чи вакил гьавилъун кколарила гъос гьабураб нугӀлъи гьабиялъе. Гьелъул гӀаксалда, хӀажат ккун букӀиналъ, жиндасан гъов нугӀлъи гьабурав чиясдасан гъов нугӀлъи гьаби баччарав чи, дица нугӀлъи гьабун букӀана дида моцӀ бихьанин абун, гьанже дидасан гъоб моцӀ бихьанин абун нугӀлъи баччана цогидав чияс, гъос дибирасда аскӀоб нугӀлъи гьабуна, пуланав ТӀагьирица нугӀлъи гьабуна моцӀ бихьанин абун. Гьединан нугӀлъиялда тӀаде нугӀлъи гьаби гьеб кколарила гъодинан чи вакил гьави нугӀлъи гьабиялъе. Гьеб кколела просто гъов расуллъун, чапарлъун витӀи, яги гъос дидасан гъоб нугӀлъи баччи кколела, гьеб вакил гьави кколарила. Гьеб бугела хӀажаталъ гъов дун дидасан хьидал нугӀлъи баччул вугев, дун гьавун вугела хӀажат ккеялъ, цо хӀукму гьабурав чиясда релълъун. Гьанив росулъ вугев имамас, дибирас хӀукму гьабуна рикӀкӀад вугев чиясе, гьади-гьадинаб хӀукму бугин гьесийин абун. Цинги гъов гьанив вугев дибирас витӀана, жиндасан гьабураб хӀукму баччун, расул, чапар витӀана гъос. Цинги гъов рикӀкӀад вугев чиясда тӀад гьабураб хӀукму, гъов рикӀкӀад вугев чи шагьаралда вугев хӀакимасухъе витӀана, гьав хӀакимас цогидав чи жиндасан жинца гьабураб хӀукму гъосухъе кьезе. Гьав хӀакимас, хӀукму гьабулев дибирас витӀарав чи кколарила вакил гьавурав чи, гъов кколела гъос витӀарав чапар гӀадинав чи. Гьедингояб жо бугила нугӀлъиялда тӀаде нугӀлъи гьабиги. Гъов нугӀлъи жинца баччарав чи, нугӀлъи гьабурав чиясдасан гъов кколарила вакил гьавурав чи, гъов кколела чапар гӀадинав чи. ولا في عبادة إلا في حج وعمرة وذبح نحو أضحية. Гьединго чи вакил гьавизе бегьуларо Аллагьасе гьабулеб гӀибадат гьабизе абун, кӀал ккозе абун яги как базе абун, гьединан чи вакил гьавизе бегьуларила. Дица вакил гьавулев вуго дир бакӀалда как базе абун чи, гьединан чи вакил гьавизе бегьуларила гӀибадатазулъ. Амма хӀежги гӀумраги хутӀизегӀан, хӀежги гӀумраги гьабизе чи вакил гьавизе бегьулейла. Гьединго къурбаналда релълъараб хъозе чи вакил гьавизеги хутӀун. Гьеб кӀиябго лъабабго жоялъухъ хутӀизегӀан хутӀарал гӀибадатазулъ чи вакил гьавизе бегьуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нилъ гӀелмуялда нахърихьине, гьелда рекъон нилъ хьвадизеги Аллагьас нехее кумек гьабеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.